Kalian sering mengalami batuk nggak kunjung sembuh. Ini beberapa penyebab. Pertama, polusi udara, penyakit asma, asam lambung, kanker, paru-paru, dan gagal jantung. Nah, ini beberapa gejala di atas. Kalau kalian nggak hindari, ini akibatnya cukup fatal ya. Untuk itu, saya sarankan cara termudah untuk menghindari beberapa penyakit tadi. Cukup dengan minum susu Etamaku. Susu Etamaku merupakan susu etawa yang 100% higienis, tanpa pengawet dan pemanis buatan. Tentunya untuk berfungsi meningkatkan kekebalan tubuh dan sumber vitamin dan juga kaya akan mineral yang sangat tinggi. Cukup diminum 2 gelas setiap hari, kalian pasti akan terhindar dari berbagai macam penyakit. Yuk mari jaga kesehatan kalian dengan susu Etamaku. Etamaku lebih murni, lebih kaya nutrisi. Langsung beli dan cobain sekarang juga ya.